Nifosumange ira satuama, salawa awö ndra toko moroi ba dome. Nifosumange ira satuama, salawa dan toko moroi ba zowatö. Tarö saohagölö ginötö si sökhi si no ibe'e khöda Lowalangi. Mege no tabörögö kegiatan ba gereja dan tatohugö wa inönö dania acara famotu. Börö da'ö so wa acara si pertama pengantar moroi, kemudian fangowai tome ba awena dania jeda, aefa da'ö si sambua fehede dania moroi ba dome, si fao fame'e afo, na no te'ohe nafo. Beralih ita ba acara kedua, fanunö fangandrö ni'olohesi Bapa Cafi Baino. Mawai ira ama ina ba Zo'aya Yesu Keriso. Salom. Fatua lö tatohugö lala halöŵö khöda ba zi walaŵa luo andre ba moguna tatohugö ita ba danga Lowalangi. Da tasuno ia manunö ita buku zinunö 146, No owulo ndra'aga. No owulo ndra'aga ba döimö So'aya. No owulo ndra'aga ba döimö So'aya. Ma'andrö aenekhöma ba gotaluama, lumö ngatanga'ö, be khöma Gehehamö, ba honogö dödöma, wangandrö khöma. Tahonogö dödöda mangandrö ita fefu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, masuno mafolakhömi döimö Yehowa Lowalangi, si lö faröi ndra'ugö ba wondrorogö ya'aga So'aya, irege no mowaöwaö lala halöŵö mege, ya'ia ba wamahugu'ö farongasa talifusöma Dian, ba mendrua manö göi talifusöma Erwin. Fefu da'ö Yehowa Lowalangi ba no ma'amatörö wa'ö ba wa'aurima. Ba iada'e So'aya no zui oru dorahu ndra'aga ba nahia andre, matohugö lala halöŵöma So'aya. Öfahugu'ö lala halöŵö andre, ena'ö mofozu ba tobali famolakhömi döi Nama ba zorugo, ba tobali howuhowu ia ba wa'aurima. Ha ya'ia gangandröwa dödöma So'aya, ma'andrö ia ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Iada'e da ta'osara'ö dödöda ba wamondrongo huhuo famaehagö nifa'ema zatuada Bapa Ama Lisman Gulö. Khö zatuada tetehegö ginötö. Si föföna sibai ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, me itehegö ginötö si sökhi tola falukha ita ba nahia andre, ya'ia sa'ae zi no tahanö wa'asara dödö ba döfi si no tatalu'i me tahun 2021, me owulo ita ba nahia andre, wa no hasara dödö he sowatö ma ya'aga si so ba desa si so ba Lino Dua, ba mendrua manö datomema si otarai desa Fodo, wa ba zi ma'ökhö andre, ya'ia sa'ae tefalua acara, ya'ia da'ö pemberkatan nikah khö nonoda Dian Lestari Gulö ba si manö nonoda Erwin Junianto Zebua. Ta'andrö saohagölö da'ö no terlaksana dengan baik, ba mendrua manö mege daroma li nifa'ema Bapak Pendeta, no tobali da'ö suru ba lalada ba falukha föna gaheda. Ba töra-töra ba nonoda si darua. Iada'e, ya'ia acara nifaluada, no to'ölö khöda ba Danö Niha, hadia ba Danö Niha wa tefalua wamotu, ma fame'e famotu khö nonoda si darua, tentu dania ira ina-ina, he moroi ba Jowatö, moroi ba khöda Sibaya, ba si manö göi dania ndra ina-ina moroi ba Desa Fodo, tatu sa dania lahalö ginötöra da'ö, ba be'e mene-mene ba ndraonoda si darua. Mendrua manö göi dania, tatohugö lala halöŵö, ya'ia da'ö ba wanema bali walöŵa. Ba hiza, tenga ha da'ö dania, ya'ia ndra satuama satua hada, moroi ba Jowatö, ba mendrua manö göi moroi ba Dome, ba tosara'ö fefu ya'ia hadia nifalua, ma lau ba khöda fangori halöŵö, irege dania sa'ae hari Sabtu tanggal 15, falukha ita ba nahia andre, ya'ia da'ö pelaksanaan resepsi pernikahan secara adat. Jadi, hulö zi manö wa halöŵö nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ba ma'andrö sibai saohagölö me ira satuama, he moroi ba zowatö, moroi ba dome, me no ha sasara dödöda, ba mitehegö ginötömi, heŵa'ae khömi tafa'alaŵa luo ma'ifu. Ba mibobologö dödömi göi, me no mirugi nahia andre ami tomema si otarai Desa Fodo, ba he nahia no fagabögabö, ba faduhu dödöma da'önö, ba ebolo dödömi. Andrö ira satuama, satua hada, he sibaya, ba me no manö ndra tomema dania, ena'ö ta'ikuti acara andre dengan baik, ba tafuli sumange Lowalangi. Ha da'ö zinangea mafalua, ma'ombakha'ö khöda, ba ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Iada'e fangowai tome. Fangowai andre si oföna dania ira matua, ba latete dania ira ibu-ibu. Satua ndra matua matehegö ginötö, dibörögö Bapa Talu Ama Efe, fangowai da ya'ia da'ö ya'ami solohe bale. Ya'ami tome. Ya'ami banuada. No so ami solohe bawi ba lew̃a. No so ami tome. No so ami fa'uwusa. No so ami banuada. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami tome. Ya'ami uwu. Gama Ama Fajar. Ya'ami tome. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami banuada. Gama Ama Yolina. Ya'ami tome. Ya'ami uwu. Ya'ami banuada. Pasaki Ama Epi. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami banuada. Ya'ami tome. Gama Ama Yafa. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami tome. Ya'ami uwu. Itutu khöda Gama Ama Nita. Tome. Ya'ami solohe bawi ba lew̃a. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami tome. Ya'ami banuada. Ya'ahowu fefu. Matehegö muda tau ira satuama. Mamasaki Nariati. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami tome. Ya'ami uwu. Ya'ami banuada. Agöi mamasaki, lanjut mamasaki Natamu, Natamu. Ya'ami tome. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami uwu. Mamasaki na mundu. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami tome. Ya'ami fa'uwusa. Ya'ami banuada. Ga'ama Ina Lisna. Ya'ami solohe bawi ba lew̃a. Ya'ami uwu. Ya'ami banuada. Ga'ama Ina Rawati. Ya'ami tome. Ya'ami solohe bawi. Ya'ami uwu. Banuada le no so ami. Nina Matalu Ina Eda. Uwu. Ya'ami banuada. Ya'ami ira sibayagu ba duria. Ya'ami solohe bawi ba lew̃a. Ya'ami tome. Banuada fefu le no so ita. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Sambil wame'e afo, ira ama ina talifusö, taskor sabata. Artinya acara jeda. Dania tatohugö ba huhuo fangombakha moroi ba domeda. Börö me no ikama ita falaŵa luo, tafasiwe'e ita ma'ifua. Sepakat ita ba da'ö? La. Ba mabe'e ginötö khöra petugas. Famasuno me buaga dödö ba wa'aurima Lowalangima si so ba zorugo, ba wa'ahakhö dödö fakhamö manö khöma ginötö si sökhi andre ba we'asoma ba nahia ndra talifusöma, ba wanohugö lala halöŵö dania ba luo ngoroisa ba. Iada'e no la'angeragö, ba lafa'anö zoguna khöma öni badu. Föna wa lö maohasi gölö Yesu. Amoni'ö göma andre ba öfahuhu'ö tobali fangabölö khöma, ba wanuno ya'ugö, ba lö mendrua manö ba wanohugö lala acara andre. Ba döi Yesu ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Saohagölö ginötö si no latehegö khöma oleh pembawa acara. Lö sa'ae mazara-zara ba wamazaŵa lala wasumangeta ira satua mbanua ba Wino Dua, ira sibaya, kepala desa, Bapak Pendeta, lala wa'astenga bö'ö, ba mendrua manö keluarga besar Bapa Ama Ina Gita, ba ira ama ina si no auri orudu orahu ba nahia andre, ma'owai ita fefu. Salam. Ya'ahowu. Ma'andrö saohagölö ba ma'andrö göi wa'ebolo dödö. Ya'aga sindruhunia sesuai dengan waktu wa'asara dödö si no tehalö ba zi lalö, no marugi da'a sekitar bözi 10 paling terlambat. Tera-tera mege ba pelaksanaan pemberkatan nikah kedua anak kita mempelai laki-laki dan perempuan. Ba tera-tera zui wa no tola orahu orudu ita ba nahia andre, ba irege ma'andrö saohagölö zui khöra keluarga besar, no göi labe'e khöma zi tobali fangabölö mboto. Faduhu dödöma wa ira satuama ba nahia no tola ebolo dödö, ba wamagima göi sikhala ndra satuama, ba no sohau-hau ba wangondrasira ya'aga. Sesuai dengan acara demi acara pelaksanaan si no so fa'asara dödö ba zi lalö, ya'ia wama'ökhö andre, fame'e, fangötö bongi, ba folohe zumange mbulu golayama zowatö börö zonahia. Mege no terlaksana pemberkatan, yakin dan percaya ita oleh mene-mene melalui khotbah Bapak Pendeta, Tuhan Yesus memberkati kepada anak kita kedua mempelai laki-laki dan perempuan. Iada'e, ya'ia da'ö halöŵö lamane mege ba zolohe acara, ba wolohe manu-manu böwö, ma ba wolohe bawi si dua. Börö da'ö ya'ia wa no tehalö bakha ia gaulu wa'asara dödö. He pihak ndra satuama ba nahia andre, ba mendrua manö göi pihak khöma moroi si tou ba Wodo melalui Bapak Ama Mitra. Ba ya'aga ba da'ö no si asara tödö. Börö da'ö, so inafo ni'ohema moroi si tou ba Wodo. Ba faduhu dania dödöma da'e, ma'obalazigö ndra satuama acara demi acara, ya'aga ha so ikuti acara selanjutnya moroi khöra satuama ba nahia andrö. Andrö börö da'ö, fehede si tobali penyambutan khöma moroi ba nahia andre moroi ba Wodo, ba hulö ua zi mane da'ö zinangea mafa'ema, ambö töra niŵa'öma, ba mafuli ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Fehede fanema'ö moroi ba zatua zowatö, nifa'ema zatuama Bapa Ama Efe Gulö. No nilau dödö Lowalangi. Irege lö manö hadia fatiba ngawalö huhuo, ba he ngawalö zi tobali soguna, ya sa sogo mane soa, ya sogo bahasa Roma. Zi ma'ökhö andre, tamane, apa ma'andrö persepaka ba luar sana, tapi fefu lala halöŵö taselesai khöma. Aboto ba dödöda, ba nifaluada ma'ökhö andre, tamane pemberkatan nikah mege no selesai ba gereja. Ba nifaluada iada'e dombua fangotu. Ba he dania kuselesai khö lala PL si no uma. Bali he dania si so ba uwu ba dödöda. Ba ufaigi da'ö, no ahori itema da'ö fefu. Faigi, zi no tawa ba bubur. Kefe, hai kabar dana bolanya fefu. Tamane, selesai khöda ma'ökhö andre, ua, tamane lala halöŵö, ba ma'andrö saohagölö. Ma'andrö saohagölö, afo mege no misa ba dasi, sabua lola, ba mamai afo si sökhi da'ö. Artinya, tau bina Yesu berkhöda ba zi ma'ökhö. Ba tamane mahemolu sa ita ohe kuani. Lala zi mane, ba zi ma'ökhö andre, ena'ö tamane foselesai khö lala halöŵö. Foselesai khö lala halöŵö, tamane folohe bawi si dua. Ya, mege, ba tamane, hewan andre mila da'ö punya beda. Tamane da'ö, no tatema, tatema da'ö. Anu tatema da'ö, ba tobali dania pasara dödö, pasara dödö. Tamane tobali ia, ba tete dania bawi balöŵö. Ba khöda ba da'ö, hadia milö ia ba da'ö ba kauni. Lamane bawi balöŵö dania sa'ae, bawi si dua si mane. Anu tatema ia. He atö, he afön, he lö'ö, he töra, he apö, anu tatema. Ae ba lala halöŵö, tanö bö'ö, ba tamane, lö hadia lala halöŵö, sinangea tahuo. Hadia börö, fefu ngawalö zi tobali fahasara dödö mege tara börö, ba no selesai zi ma'ökhö. Lö hadia si tobali, taha-taha khömi. Andrö mahemolu manö, tafalua sa'ae lala halöŵö, tafalua ba lö. Kita banyak andre, pemalu pusat perkawinan kita asli. Tetap ada, tobali sumange Lowalangi, tobali fangolakhömi Lowalangi, tobali fahasara dödö. Fahasara dödöda, he umu, ba he talifusö fefu, ba he utötöra zo'ono, ba aduh, dödöda da'e, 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 ba he satu, sama dödöda felina. Tobali ia, bomo. Tobali ia, fangolakhömi Lowalangi, fasumange Lowalangi, tobali ia, famahaö dödö. He ya'ami tome, moroi ba dania, he aga so, sobatö moroi ba desa Sibabuno Tuma, ba faduhu dödöda da'ö, ba si asara tödö ita, ba wamalua halöŵö dania ba tanggal 15, ba luar satu. Bolo haji manu si tobali mafa'ema, mau ba ita, ya'ahowu. Ba idagöi, andrö tafa'ema, ba lamane Ama Milka, na so dania zi lö fobali dödöra. Ya, iya. Ba, ba mubaha. Ba me walöŵa andre ua khöda, na lö sala ato hasara khöda. Jadi, hana wa lawa'ö dania dua? Ita dia da'ö göi no mifoboto mibali'ö dua nga'eu ia. Börö na ba larada ia ba kalu, atulö da'ö nö ba walöŵa dua. Ba oya nasa gama-gamania. Khöda ba dalu danö andre ba ndraono Zona, sageu. Ba walöŵa. Börö me lafotöi ba walöŵa Ama Milka. Ya, iya. Heŵa'ae no la'ohe ia ba wahasara dödö ba zi no numalö. Itörö manö tödöda. Ya. Ya, dania ba usa. Ba hadia meföna, ba hadia baga ua bubalu. Lö si falukha bu magu kalu. Ya, iya. Au. Ba hadia ino ibönö. Ba hadia famahaö ba walöŵa. Ba fesu ba walöŵa. Ba hadia ahono manö dödömi ami tomema, me no miserahkö khöma. Hadia lö fao ita ba bodagu ma. Ba faigi dania no mutaru'ö ia. So khöma nono matua ba da'ö. Jadi, fakibo ia. Lala ikere-kere dödö. Hana da'ö da'ö geföna. Nilau-lau tuada. Börö zi manö da'ö nö, manö sa'atö ia, fefu zi no utötöi dama. Iya, iya. No mohe ba wasara dödö. Siduhu. Ba no tatema da'ö. Ida'i moguna ita romo li wa'usa. Ba me no manö so bertanö-tanö zi bae mo ba duria. Ba ia me Bapak Kepala Desa, Bapak Pendeta. Na tamane atö sala dödöda. Lö, no ai sa'ae ta'ila ba walöŵa, ba itörö manö dödöda, he bisa momola. Hadia mabalo-balo ia lima he molu. Nanti nggak mau kalau. Ba na imane dödö, si sala dödöda te, hadia lö fatiba na mukhelola manö ia, ba mengakui dania khöda satu hada mo ba dome. Iza Ama Milka. Ya, iya. Ya, ida ibu-ibu ba da'a. Hadia sala dödöda sibaya, moroi ba Dosakodi, moroi ba Doliga. Ira sokhö moroi ba Duria, ya ita göi. Hadia tabe gilö te tate khöda ibu-ibu, lahalö-halö wöra. Tatu dania he ira alawe moroi ba Dowatö, he moroi ba Dome ba. Tatu so nahia yomo. Ya, iya. Ba, me no manö nonoda ono matua, ba onoda ono alawe. Akha ida romo motu, mene-mene. Börö me falukhatada sa'ae, ya, ya, niŵa'ö tuada no mege, mauri si khömi we, ya so khömi hari Sabtu. 15 bawa si sa. Ba bözi, ya, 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 sibaya. Lö tötöi da'ö. Ya, ya. Imane inötö nitehegö. Na, tamane, mangarusi atö dania ba basara dödö. Da'ö dania ni'ori si makhömi. Na no dania marongo, tarongo habisa niŵa'öda sibaya da ba dösa. Libu da mamita. Ba, furulung khöda sibaya. Ba ulung ta, saya botu ba dulu. Ba acara si so ita, ya, ba sini. Ba laraga. Na khöma ba da'a niŵa'ö ba Malesiman, ndraono Zona. Jadi, hasara khöma ba walöŵa. Siduhu. Ba no iŵa'ö mege, bahwa hasara ba tola oya khöma. Ai. Ai, ai. Sara, oi sara-sara mege, imane ba, ebua ide-ide, ba so nönö. So nönö baru, baru. Ai fana he na so ia. Ai, labana la ilala. Labunu ia, labaru ia, labana mate. Jadi, tamane ba ngoma. Fefu da'ö, oi, si hasara. Jadi, Börö da'ö, ya, kamu, Pak. Tenga uwu talifusöma ina. Ba lö pernah i'ola. Sindruhu. Akhima na akhima, ga'ama ga'ama. Jadi, da'ö mamane banguma'ö na lau andre harus balik. Jadi talifusöma. Talifusöma, talifusöda fefu. Andrö börö da'ö. Lala halöŵönia. Lala halöŵöda. Fefu da'ö hasara. Hulö si mane niŵa'öma. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Artinya da'ö, sara dödöda ba halöŵö ma'ökhö, no tatema ba walöŵa, ba ni'u'ugö safuda dania. Ba awena dania sara dödöda, tabe ginötö khöda ibu-ibu dania, ba wamofu. Ba hadia sara dödöda ta'orisi ba domeda, magu satuada, Ama Yafa? Hadia sogö ami? Hari satu, hari satu. Mi'asogö ami hari satu. Böli, böli 12. Böli 12. Artinya, ba da'ö, efektif ia no mulai ba zi böli 12 atau böli satu. Ba tanganö-nganö, ena'ö itolo Lowalangi, he ira tomema si otarai danö Gunungsitoli. 25 kilo ba lö taluare mai abu. Ba tamane, lö mamalö-malö danö itolo Lowalangi. Ba lö böli manö da'ö, me no hasara dödö. Ba tamane mau talu. Lahu'ugö ia. Tidak, Pak. Ini kan saya mah. Otarai mangu'ugö, hari satu alua ginötö walöŵa ono zalaŵa. Bözi 12 mo'owulo ita ba nahia andre. Mula siapkö naha ba Lomo Tengah, ba tatu dania onoda ono alawe, akhi Benadita, Benadita möi föna ba nahia dania, ba si manö göi nonoma ono matua, ba ira ina-ina utusan moroi ba dome. Hadia be Lowalangi. Tohugö ndra'aga ba da'a. Ai, ai. Na labe nihalö nono alawe, nihalö nono matua, ba tafa'ema mene-mene zi sambua fe'e. Ya'ia ndraonoma ba da'e dania si darua, oya masadari mene-mene dua, si sökhi da'ö itanö ba dödömi, ba sato-baga ba mehöi fulu. Si manö ba na musakiti tohugö. Umane ciba di situ. Ni'omuso dödögu ya'o andre. Ya si mane fa'omuso dödögu andre, si mane fa'omuso dödögu. Ya'ugö no alawa sukuru. Ya'ugö no anau barang. Ahori ya'ugö ya si. Beda macam-macam. Bahelo. Oh, nama dulu? Dulu anau barang. No usuno Zo'aya. Andrö kita fomaha falele, luana manamo. Ai gogo nana tola. Ahu. Ma, no andrö he sailele, ita ba böi falele, andrö jese. Böi manö lawa, na, maulu ba hulili mo. Dah, kime. Ba, ini na ba jikani na. Apa? Si manö ia hana. Ba he lau rino. Lau ba naha, lau ba naha rino anu ba, ba ui, ba kimeja, ba kekaoni ira na mana ita. Si manö andrö zi sökhi no. Wei, na momo bino ndra ba uri mana andrö sai, malau ke mana haus. Na mane, suci dino ke kan mai. Ira na mo'asoso ba na lö. Lah, so wöi ba wöi wanara ba wöi ba kau nira mara ita. Ba lau lau rasi saya nanya. Ada si mane di sini. Ba si mane na so gajimi. Misara'ö ba ma. Lö zi so. Lö wada ne ini manö ba misa cakra sedang. Andrö zi ba. Lö wa na mo misara'ö khöra ba la'ama lö ba labini. Lö lawe aku ba lö lawe khömi. Lawe sa khömi ösa na mane ba. Lawe ya ira lawe. Andrö böi wa mi'ösi, andrö fabali mi. Böi mifatölö wa. Ena'ö tola zile zile. Ba, ade ya mai ta böi lawa dulu. Böi falele, böi me no ba lawa sua mo rani ba. Mane ai. Ba böi zi so sa böi zi meja funa. Coba lihat. Mane ila da'a so. Ala musikol dong. Ya gönai. Ya to ala. Mo uila mane. Mo ahori uila mane. Niwa'ö lu. Hadia niwa'öra. Mufaböbö. Faböbö ero so banua. Faböbö ero so ba'o. Akhirnya salaku. Mirugi madani basuh ni o'ö. Si möi bara, maka tu. Mani, si bakah. Ba he gini khö, wo'omo, böi lau wo'omo. Lamufönu ia, ba lamufönu ia. Mo hawö ia dania, ba lamane. Mo mas. Ba böi lau ia, ibu jiwa dulu na, böi lau ia. Ara ikan ni. Ba, itu kerja cuma. Leu, lau ini mana dia nama? Lepas kalau aku tak dulu. Aku berlaku dari. Na lawa-lawa ya, ba, so manö beli diskusi. Ba mai böi zi lau. Böi no. Böi teh böi zi lau böi zi böi. Böi. Siapa dua Musa? Ada cuma teh, semua ada. Namun nanti oha ba, ruang dia. Hegi ya'ugö manö. Böi ofanö manö. Coba sada macam lain. Manö meri sa ala. Lö so. Na hadia ia facu. Mane ha. Ina wa sara lö bilang. Böi bawa ujusa. Böi bawa kanas. So, ai la ini sekolah umum lagi, Pak, ai la ini sekolah kalai do, mita. Lo ai la dulu na, ai la besi dong na fo berapa. Lalu, ena beli dong ke sekolah om, ena beli dong kalai do. Apa mana? Kok mana? Wara lau ini kecil. Aci so lau. Ada fau, saya mana lau itu. Hadia niwa'öra, oh. Ba böi lele, oh. Ba böi böi. Pacunö khö ninafu hadia ia fahuju ni. Pacunö khöna. Mane wanai. Laku focu ni. Ba hedi ya'ugö nina, ma hadia laku roma. Ba pacunö khö nina, we na ya, ya. Oh, ha khö nina, pura ya, we, ba iko, ba, we, ba ina usia lima, kita. Ya, kan. Pacunö khö nina, wah, iya. Aduh. Awe na, iro, ina, ura ya. Pacunö khö. Ifocu ni dania ri, wah. I'oföna manö, niha pe orang tua ba Hilibana, ba Linongo sacu. Sacu ayo. Kembali deh, nih, kalau ayat dua, ada yang namanya ya. Lau, anak semua ada kembali. Ada mana? Saya baru. Ada no, faigi. Ba he ba wonuha no bu, oi na zinangea khö, zi fagöna khö. So wonuha dere ba, idia tania. Ba so i wonuha dere ba, muatu i. Si manö no. Ba, oi ya ifaki no kana khö, ba oroma, usiu nani. Oi fagawe manö. Oi beto beli döwe. Oi beto beli döwe yawa. Andrö haogö lagu, haogö gamata. Böi ola-ola. Hamisa nuara khö bago. Si manö. Ba sumange duli ya'ugö e ama. Lö manö ya'ami tenga sa'usua. Lö manö möi miyawana tenga sa'usua. Andrö, böi olifumi, zatua si darua bawa. Ina moroi fura andre, ba ina föna. Lö manö ya'ami na tenga börö. Andrö, ye no olifumi ba ngira-ngira. Mi'ila zinua zumi. Simane, jadi ka. Fabö'öni sa'ae khö ndraonoamö. Khö ndraonoamö ba nahia andre, ba he bakha ndraonoamö wono alawe. Ba na no sa'ae möi ndra'ugö ba wa'ö, ba fabö'ö sa'ae no. Pergaulan sa'ae keluarga, oh. Na ya'ugö sa'ae na no so khö dalaman. Ö'ila sa'ae zi tola ba wöi si teba. Ula si manö banua ma'ö. Loa lolo. Halöŵö wa'ono alawe, öröi khöma, femörö, fanörö, fa lö mamondrongo hadia niŵa'ö fefu. Ha sorö fefu örö khöma öröi, börö hadia gunania, latöi-töi ndraga morofu dia, nifuli ni lö sowulo ndraga yaga satua dia ba khöma khöma. Keduanya nogu, urongo mege so galaedogu. Ba böi fahulö tödö wa'ö ba ya'ia khögu ira galaedogu. He kayo ira he lumana nogu, fahulö manö dödö khöra. Böi so khö wanguma'ö ena'ö ndraga aku de no sa eso khöra hana tö ndra'o. Labana lö khöra nogu mane, he hana tö ndra'o. Anga manö tödö nogu, halö khöra wahasara dödö ena'ö tola la'omasi'ö ndra'o. Na la'omasi'ö ira, nogu la'omasi'ö ndra'o. Keduanya nogu böi so khö wa'ö si yaŵa. Urongo ma'e ba ngai lina li ne ina muni iŵa'ö na so gamatau böi ha feni nao. E nogu, sebua töi sekö nogu na hadia nifadöni mifo'omomi. Tebai mane na ira romo niha ba batu si kuya, tola manö. Na lö mangamöi ba dödö ninau sono ya'ugö. Öŵa'ö wo'omomö hadia zi lö omasi ndra'ugö khögu. Böi bahö-bahöi manö ndra'ugö fönu-fönu. Böi ŵa'ö khögu wangawuli khö ninagu. Lö iro mono sa'ae dania nogu. Ötörö tödöu hadia döi wofu khöu börö ta me wa'ö si sökhi dita ba öhalö khöu, si lö sökhi ba öröi khöu. Ketölu nogu, ma'ila, beda-beda dania ndra'ugö khö nawö kalaedo. Böi faheri khöra, ba böi wa'ö khöra, "Hana tö ndra'ugö ba hana tö ndra'o." Böi nogu, wajar lalau zi sökhi ya'ira si tohöna. Si sökhi nilaula nogu o'ö. Si lö sökhi, ba böi o'ö. Hewisa huku khöra nogu si manö ölau. Hewisa nifaluara andrö ölau. Si lö nifalua moroi furi si lö baga-baga nilau böi lau. Si sökhi nifalua möi we'aso ba ngai ninau nogu andrö ozu. Ke'öfa nogu, böi oföna, böi wofanö, böi oföna manau atö manana. Ya'ami si darua nogu nihalö-halö ba sadadö, ya'ami no faoma, ha fo'omo ba wemörö ndraonoamö. Fo'omo sindruhu sowuli ya'ugö. Andrö hö satu sa'ae. Lö aetu khö zowuli ya'ugö he böi o'ö khö dongamö iŵa'ö harus ofanö ade, fanö ita darua ita. Böi falua manö. Medua manö nogu, ya'ami dania bosoma danö si lö werato. Böi andrö zuria nirongo ba dania khöu ita, amata si lö sökhi no, öröi khöma. Böi awena dania lamane-mane ba andrö ita si sadu we ba mangaoha-ngaoha, ba mangosebua, ba mangosifade. Tebai osifade no, ira sosua moro furi nia si lumana. He waso dania na motalu khö, lamane jaksa hukum. Tenga khöu sa'ae logu, andrö yo ma khö dia öröi, tenga khöu sa'ae. Ba so ndra ina tana nene wade kepala. So ndra cacau, kafalo, salawa, sekdes. Tenga khöu sa'ae logu. Böi be fodö khöra föna dania na manguma'ö so dania, ifabö'ö balagu khöra dania. Ne, Ya khöma mrofuri, ba so ndra sibayagu si mane andre, ba so ndra awegu, ba so ndra amagu kalu, so ndra zanahu. Böi no gue, böi ya marongo dania, tituri andre. Andrö satu-satu ae niŵa'ögu ma'e, na fa'udu nidongau, böi manö ya irongo mamau, ba böi ya marongo. Ulas manö niŵa'ö. Lau, ya nama be ginötö sa. Ono Malinda, mulai ma'ökhö nogu sa'ae le, ba aheta ndra'ugö. Möi ndra'ugö sa'ae. Ba fefu nitörö dödö ndra nenemö no mege. Si no laŵa'ö. Ba öbe bakha ba dödöda. Hewisa ia wangosumange ira satua. Ya. Ya'ugö so namau nasa ba so ninau. Ya'ugö öfosumange ira. Si ide-idenia umpamanya. So gö moroi khö ninau ba da'ö. Lö sökhi dania öbe manö ba dete meja, ma öbe manö ba zalo tou. Lö obakha'ö. Salah satu da'ö nö wangosumange satua. Öhargai ema. No manga bunigo moroi khö ninau. Ba ya'e nifaohegönia. Tenga mafondrondrongo ba manö ba rösöwösöwö dania. Bala-bala zindrogo na ö'ila. Atau ya'ugö satahu ba na lö. Lua-luanya. Ina ko manö ba dödö ke. Ina ko niŵa'öda. Langsung manö ba dödö. Dan salah satu contoh menghargai satua. Ai ba da'ö no. Ba wohargai göi ngambatö, ma tamane sa'ae tola tawa'ö sa'ae suamina. Ya'ia ba halöŵö, ba famareta. Ba ya'ugö zi föföna mangi'ila hadia ia nifaluania, ma hadia ia zoguna khönia. Ya, makasudhu ba dödö, harus disiplin waktu. Ya. Hadia wa mökö disiplin waktu, börö me ba halöŵö ba negara hukum halöŵö ia, ahulö maoso. Böi si mane niŵa'ö ndra nene mö no mege ma si no to'ölö ndra'ugö ba ninau, nilau dödö we maoso. Ya, na maoso bözi 7 ba lau, maoso bözi 10 ba lau manö. Tebai da'ö sa'ae no. Ya, börö me ba halöŵö famareta andre, na lö göi sungguh-sungguh ita, na lö rajin ita, na lö disiplin ita, ba sio-sio halöŵöda. Jadi da'ö niŵa'ögu. Ya. Na lö bua, na lö zo'ö da mamatan ba na me da na la. Si mane höno, mo abölö dahia si da'ö mamatan, ba dahia. Ba hana ba zi mo lawa'ö. He oya satua mawa'ö, bolo. Ifuli, no iŵa'ö, na hadia ia manö dani bani bukino. Böi dani mai bolo, bolo, ma bolo ni ya. Andrö wai mafösa. Böi okafö mama si mane andrö. La, ahe, taroma li, tanöröi, börö, ita, afo, ulu hasi mana tu, tau he. Ya'ugö sa'ae, tangai faka, i'otarai ma'ökhö, tanai faka. Hadia fakamu? Tobali ndra'ugö ibu keluarga. Tobali ndra'ugö ibu keluarga. Hadia ia gamuata hömö? Foso. Böi sa'ae halö sa'ae gamuata ba. I'otarai ma'ökhö. Na, obua-bua sa'ae, wa'omo niha. Ba irugi dania ba irugi, hezo so nirugi. Ato nirongo nono niha dania misa. Irugi hezo so misa dania ba. Fana niböli ia. Si manö Andrö, lö nasa ira, latölu makhö. Ba pengalaman, oya ibobo. Ba hadia manö huku zi so fönamö ba öbo'o, lafahagi'ö huku lagi föna di bahagia. Ewagu khö biji nafo ba da'ö biji. Si manö börö sabua banua sabua huku. Dan no sa'ae to'ölö huku khöda, ba da'ö biji nafo. Oh, nai alö-alö bege ma. Ba lö sa'ae uhesi. Ba si mane ine nogu, na tamane, möi'ö khöma ba da'a. Ba möi wöröi wai manö na woföna. Labe no börö ya si manga bae, mama. Wai mikuyo ne di seusa no kusu ya. Na möi'ö manö. Möi. Wa'ö awö. Hau. Ba si mane na so gama-gama, utuhomö ni manö, na so gama-gama nifa'ohe'ö gama, moroi ba da'a. Na, böi ömane ba khögu, ba baka-baka. Ya, ni saya ba beli haba 3 juta. Ba Allah. Ya'ia niŵa'ö mege hania mege jaguma. Börö wa so zikolania, ba börö wa i'ila iŵa'ö, ba börö wa ono zatua ia. Ba ibökö-bökö dökania föna ndra kalaedonia, ba föna ndra satuania. Tebai, tebai, tebai. Andrö na ine ita na no so pengalaman ba, ba mane, hadia khönia, eluahö khönia, fabara-barani. Ai, be, awena dania, na dongau jamu börö hor, öngöngö ia. Öngöngö ia ba ötoku-toku ia si. Andrö zi ba. Ya'e ndra inamö, me contoh khö. Kadang ba ndra inamö. Ba lö pernah marongo no farau. Ba lö pernah marongo no fale. I'agö nahania sia'a, ba i'agö nahania sia'a. Ba da'ö lö no tesuno Lowalangi. Alukö marongo, ba böi dania, öcue ira. Si tölu ono alawe. Ono alawe. No ni'omasi'ö nono alawe. Ni'omasi'ö. Möi yomo nono alawe dödögu, ba dania öbenia wali, ya ida na au. Owai ia ua. Eka no so eka. Eka. Börö ya zi mane-mane da, börö ya eka na tötö. Ba yo horo mau 1 juta, 2 juta, 5 juta. Ba eka no so eka. Ah, no ba ga da dania. Ya, awena dania öbenia idanö, ba öbe'önia sa'ae, gae, ba khöda ba da'ö, öbenia gae. He ia he lö. Eka, agae, agae oka, ebia sofa. Ah, mopaka hodania suami. Imane, "So'aya no alö dödögu. Nifijagu buke fiame lo ba dosa. No aru'u dödögu khöna khöu." Andrö öbawagö hönu. Andrö u'akui dödö na bawamö ua, ba no aoha-aoha ua me na ba niha na lafai. Andrö ena'ö si manö fa'aoha bawamö, si manö wa'aoha dödö. Ya'ugö göi ya'ugö ono. Onogu matua. Tenga böni bözi-bözi manö ira la, tenga niha. Harusnya ni saya so pengalaman. Pamila ila ba zi fala'omu khömi so, börö banuagu omi siawa da. Numalö do. Asese ma'u. Asese ma'u. Ba hadia manö dania ba, ya. Fale. Ai, so kada, ibu orang bodoh sa. Banuagu. Uila, uila. So je tu yang musa luke. Ya ma'u ya kaki lima. Ba lö, ya bisa si no pengalaman. Andrö, tenga ni'anga-angau si lala. Tenga ni'anga-angau si ba dalu lewali ndra alawe. Ba khöma andre a, fuli manö. Na mofönu ndra matua fuli ba böi ohe föna ya'o ira ala. Si manö göi ndra matua. Tenga ha ira ala. Böi ohe föna. Fa'aila, aila ia. Aila no, aila ia. Si manö, tajaga. Tajaga, suama. Na lamane lagi, cuba ya. Lö hadia niŵa'ö khöu ba mboto. Böi be'e ba gölö-gölö. Börö na totolo khöu, ba tolo. Ba böi ibe'e ba gade-gade, na la'ohai ba gade ma'o. Börö da'ö fefu niŵa'ö ndra inada mege, lö si löbatu. Si sökhi fefu. Lö sango'o ya'ita ba wateki koda. No sango'o ya'ita ena'ö fongambatö si sökhi zalua dania miföna. Börö da'ö, ba wamalua si mane da'ö no ha fabölö Geheha Ni'amoni'ö, si tola mangabe'e wamabölö'ö ya'ita ba wamalua ya'ia. Na fa'atua-tuada samösa, si mane fa'atua-tua nisöndra ba Zekora, ba lö akan tola tafalua. Ya? Börö fa'aniha, ba na so ba tafake ba tua-tua da'ö. Fa'atua-tua ba Lowalangi, da'ö ni'oguna'ö. Sambua dödö zomasiga mafa'ema khö mama Dita. Selama da'a mamai maso dahugu. Lö, abesi dödöma, maomuso dödöma, ya'ugö abölö ba Lowalangi. Lö wa'erai andre ndra'ugö ma'ila nasa. Ma la'ödönia'ö ndra akhiu si ide-ide nasa. Matötöna ba danö si nirugimö dania, ma khö ndra inau, khö ndra amau, khö ndra talifusö fefu. Hadia nifaluamö da'ö böi alugu, ena'ö si tedou. Ya, ena'ö si tedou ndra'ugö nasa, ba wamalua, hadia zomasi Lowalangi. No me no manö ba kegiatan-kegiatan gereja, Tötöna khö mama Dita, böi alugu ba da'ö. Ba si manö göi khö mama matua. Böi dania lara ia no kuedu. Börö no tohöna ira ba da'a. Ya, ma lara ia dania ba, famö'ö sa ia dania ba tua-tua, na no tabatasi ira ba zi mane-mane da'ö. Ba horö latutunö mege pergaulan mungkin na mi'ö khöma ba dada nia ba, tenga sa'ae nono alawe dödö. No sa'ae owöliwa. Börö da'ö lagu owöliwa göi tafatua. Na lö baga dami ba wangalifigö, masih baga ba ha. Imane waktu daroma li Lowalangi ita. Wa Lowalangi khö Aberaham, ena'ö ba danö namau, awö ba danö tusöu, ae'e ba danö no uŵa'ö khöu, ba tobali so'uwe'u andrö. Na ö'o'ö fefu zi no laŵa'ö ira satua, ira awe, ba abanuhu, ba ba dalifusö, ba tobali so'uwe'u ndra'ugö na örugi si yaŵa bolo da'ö. Na ö'o'ö fefu, böi me ba fasö-fasöu zi no laŵa'ö, böi me ba gölö-gölö umö nita, ya ba börö dödöu öbe'e, ba ya mufolo'ö Lowalangi, ba no iŵa'ö Lowalangi, oföna wangalui ba Lowalangi, Awö wa'aurida dödö, ba tebe'e dödö, awö niŵa'ögu, ya'ia. Lö mena'ö sa'ae mazara-zara wanguma'ö, megenia no ahori laŵa'ö sebua side'ide he tana ndra nenemö, tana ndra mama ba da'anö, ba döi ndra'aga ba da'anö, fefu niŵa'öra andrö ba mafaduhu'ö. Ötanö ia ba börö dödöu ita, ba fefu hadia nifalua nogu, na möi ba wongambatönö, furu-furu sa'atönö, hewisa ba wamosumange. Si manö famosumangemö zatua ba da'a nogu awö keluarga besarmö ba da'a, ba si manö da'ö dania nirugimö. Irege la'omasi'ö ndra'ugö, na no so wamosumange. Si manö göi khö nono mama tua ma mönöma, ena'ö göi nogu si manö famosumangemö satuamö ba zo'ono ya'ugö, si manö göi wamosumangemö ndra satua ba da'a. Böi göi dania nogu me no aefa, nihalö dödömö, ba ulifö'ö ira sa'ae, sehingga hadia niŵa'öra khöu, Ba litörö tödöu, asese so mekeke dödö da'ö, börö marongo-rongo pengalaman ndra'aga. Andrö nogu si saling mu'ainö, mangawuli ba da'ö fefu ba wamosumange. He ya'ugö si Dita, tenga ha satuamö si manö tana ndraga amö, awö urongo nasa mege so wowöliwa. Ba ufosumange wö da'ö, börö fefu hadia, börö me no pengalaman ia me no oföna irugi moroi khömö, Ba ösofu khönia, irege selamat manö göi dania ndra'ugö nogu, ba omuso-muso göi dödöma moroi ba da'a wamondrongo-ndrongo amuatamö, na amuata si sökhi nifaluamö. Ba tamane fefu mege lö ma'ila sekö mazara-zara börö, tamane lö nasa begitu onekhe sekö nogu. No lahogu latunö-tunö khöma mege. Ba fefu nisara-saraini ndra satuada mege andre, ba furu-furunia da'ö nogu mangawuli ba wamosumange Lowalangi. Na so wamosumange Lowalangi, fefu zi no latunö-tunö andre nogu ba tola öfalua. Ba hulö ha si manö da'ö me niŵa'öma börö lö pengalamanma, ba ya itolo Lowalangi nogu, ya iberkati keluargamö, irege selamat ami. Satua ba Lowalangi, no mafalema börö nirongo, Na sökhi gamuatara ba börönia. Ba na lö sökhi ba börö hadia matörö banua, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Ya'ahowu. Ya'e khöda göi Gözamo, ba milolo'ö dödömi, tenga sinangea me no hede ba domema, tenga sinangea me no ono ba wa'auri saola, he si mane da'a keadaanda ba masa pandemi. Khöda inama moroi ba Hidimbana, ya'e khöda. Ba khöda inama moroi ba Hidia, ya'e khöda. Ba khöda domema, ya'ia si so ba Jadi, mempersilakan. Tola tafuli khöra baero sai. Khöma ya'aga moroi ba keluarga besar, ba ma'andrö wa'ebolo dödö ndra tomema dan fefu ndra satuama si no mangondrasi nahia ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö, ena'ö owua-wua dödöda ba zi ma'ifu tö ba fabali-bali ita moroi ba nahia da'a, kecuali dania ndra pemuda mungkin so ma'ifu tö ya'i musik. Ba ena'ö owua-wua dödöda ba luo hari Sabtu dania, ba da tabe ginötö khö Pak Pendeta ba wolohe ya'ita ba wangandrö. Khö Bapa, teu ginötö. Lau, fatua lö fabali-bali ita, ba da tafuli tatou ita ba danga Amada Lowalangi, mangandrö ita. Si lö tebulö masuno ndra'ugö Lowalangi, ba ma'andrö saohagölö zi sökhi fa'ebua dödö si no falukha ya'aga, ba zi sandrohu fangohalöŵö göma acara ba zi ma'ökhö andre, i'oroi mege ba nomomö ba tefatohu ba nahia andre. No matandra wa'ebua dödö wa lö si faröi ndra'ugö khöma, irege no fa'ema manö khöma wa'omuso dödö, ba wamalua acara andre ba wolo'oroisamö ba khö ndra talifusöma. Saohagölö Lowalangi fefu ngawalö wo'ambötama ba wamalua ya'ia. Na so zi lö faudu ba zomasi ma'andrö wa'ebolo dödö Lowalangi, ba hiza mafuli matou'ö ba dangamö ndra'aga, me ba zi lö ara tefabaliga moroi ba nahia andre, ba ma'andrö böi faröi khöma wa'ebua dödöu So'aya. Ya'ira tomema si lalö ba danö ba wodo. Ba ya'ugö ötolo örorogö ira ba lala, ötiba, ötenaŵa ira ba ngawalö kecelakaan. Hege ya'aga si toröi ba nahia andre, ba örorogö ndra'aga si mane fondrorogö ono omasi'ö. Matou'ö ba dangamö, sambalö töla lahalöŵö ba wamalua pesta pernikahan secara adat, nifalua dania ba luo hari Sabtu. Ma'andrö be'e ginötö si sökhi So'aya. Me famalua lala halöŵö andrö, ba no khili-khili mbanua zorugo, ma'andrö öbe'e khöma wa'abölö awö kesehatan. Lö mendrua manö khö ndraono ma si darua, öbe'e khöra göi howuhowu, he fa'abölö, kesehatan, ötenaŵa ira ba ngawalö wökhö si lö mudöna-döna, irege maulu omuso dödöra So'aya. Na no tefalua dania ba luo hari Sabtu andre. Saohagölö Lowalangi gangandröwa dödöma, na so zi lö faudu ba dödöu, ba ni'andröma iada'e ba ma'andrö bologö dödöu khöma. Da mafasao gangandröwama andre ba döi Yesu si no mangorifi ya'aga, ba si no mame'e khöma fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ba ya sowua-wua tödö ita ba luo hari Sabtu, dozi 12, ifuli owulo ita ba nahia da'e. Ya'ahowu.